א גוטן טייערע ברידער, דא רעדט שלומי דאסקאל, אם ירצה השם די וואך איז אין פלאן איך זאל ארויסגעבן א נייע tape, הארציג טו, ס'דא א גרויסע demand, מענטשן ווילן עס האבן, מענטשן ווילן עס הערן, איך האב געהאט א גרויסע success פון דעם אין די past, און ברוך השם איך בין אנגעקומען, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די כח צו ענדיגן נאך א tape, איך פלאן עס ארויסצוגעבן די וואך, טראכטנדיג צו מיר אזוי זיצנדיג אין די קאר. פארוואס וואס האב איך עס ארויסצוגעבן? וואס האב איך פון דעם? פון די אנדערע זייט שטארק איך מיך אז איך ווייס אין די past איך האב אויפגעטון אסאך אויף אידן, און איך האב מחזק געווען אסאך אידן און משמח געווען אסאך אידן מיט דעם, but לאמיר זיך נישט פאפן, דאס איז נישט די עכטע reason פארוואס איך מאך עס. די reason פארוואס איך טו עס איז פשוט צו ברענגען ברויט אהיים. דאס איז מיין פרנסה, דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן די כח צו זינגען. און דאס איז מיין פרנסה. אמאליגע צייטן, אין די צייטן פון משיח, די צייטן פון חזק, איז מרדכי בן דוד מיט אברהם פריד אהיימגעגאנגען מיט at least א האלבע מיליאן דאלער אין טאש, profit, ס'איז געווען, זינגערס זענען געווען גרויסע עשירים. אין די היינטיגע דור ווי מען רעדט יעצט, ווען א זינגער מאכט א tape, לאמיר זאגן ער invest 50,000 דאלער, טאמער walk ט ער אהיים מיט 10,000 דאלער און פארלוירן 40, הייסט ער גוט פארדינט. וואס איך מיין דא ארויסצוברענגען מיט ענק איז אזוי. איך בין דן לכף זכות די אלע מענטשן וואס מאכן copies און די אלע מענטשן וואס download ן פון Dropbox און מען שיקט ארום אויף WhatsApps. איך בין דן לכף זכות יעדעם איינעם. ווייל די עולם ווייסט עכט נישט. דא זייער אסאך מענטשן וואס מיינען אז מאכן א tape איז נעמען א tape recorder אריינדרוקן די רויטע קנעפל און מען זינגט אריין טריבי ריבי ריבי רי, מען נעמט סינגאלדא, מען נעמט guitars, מען נעמט drums, מען נעמט אלעס, מען שיסט עס ארויס, קיינער ווייסט נישט וויפיל ארבעט ס'גייט אריין, וויפיל כוחות מען לייגט אריין א tape, וועגן דעם בין איך דן יעדעם לכף זכות, איך וויל זאגן פאר יעדעם איינעם, מאכן א tape מיינט אריינלייגן 100 צו 120 אדער 30,000 דאלער אין א tape. יא, ווען א מענטש הערט די number זאגט ער, או, איך וואלט עס מיין לעבן נישט געקענט מאכן. יא, ס'איז אזוי ווי א mortgage פון א הויז. ממילא, מען רעדט נישט דא היינטיגע טעג פון צוריק מאכן ווייל מען קען נישט force ן קיין מענטשן צו קויפן CDs. But איין בקשה האב איך צו מענטשן. וואס פעלט אויס ארומצושיקן אין די WhatsApps, אין די Dropbox? מענטשן זיצן אויף WhatsApps א גאנצן טאג, מען זוכט וואס קען איך געפעלן פאר מיינע חברים יעצט, וואס קען איך זיי אריינשיקן א זאפטיגס, אה! ש. וואס טוט מען? מען לייגט ארויף שלומי דאסקאל'ס tape, מען לייגט ארויף שלומי גערטנער'ס tapes, מען לייגט ארויף מיכאל שניצלער'ס tape. איי, דו ביסט א יורד לחייו ממש. פארוואס? כ'וועל דיר מסביר זיין. אז דו ווילסט מאכן א copy, איז צווישן דיר און אייבערשטן, פארשטייט זיך דו האסט גע'גנב'עט, איך מיין לכל הדעות האסטו גע'גנב'עט. אבער אז דער אייבערשטער האט דיך זייער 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 שטארק ליב און ער וויל זאלסט ארויפקומען אויבן אין הימל clean, עט ער שוין צושיקן אז דו זאלסט ערגעץ קענען באצאלן פון וועמען דו האסט גע'גנב'עט. But אך און וויי טאמער מען געט דיר נישט די chance אז זאלסט קענען באצאלן אלעס פאר דו פעקלסט דיך אפ פון דער וועלט. דעמאלט וועסטו מיטנעמען דאס גאנצע פעקל אויבן, וועסט אנקומען אויבן און מען וועט דיר אנמאכן דארטן ביי דעם front desk, זעסט די גרויסע sign א U-turn? You have to make another round, another 80 years of sufferation, און מענטשן מיינען מען האקט א לעבן אויף די וועלט, ס'קוקט אויס גוט, מען האט WhatsApp, מיט מיט טוט, און ס'איז לעבעדיג. ס'איז א יענע געשעפט צו געבוירן ווערן נאכאמאל, but איך בין נישט דא צו מוסר'ן קיינעם, איך וויל נאר איין זאך זאגן. ווען א מענטש מאכט א copy פאר זיך, איז איין זאך. דאס זיין א גנב פאר דיר. אבער פארוואס זאל מען נעמען א CD און ארומשיקן פאר טויזענטער מענטשן, וואס ס'קען זיין אז אפאר מענטשן פון דעם וואלטן עס געקויפט, און וועגן דיר זענען זיי נישט געגאנגען קויפן די CD. ס'איז נישט דא קיין מחילה עולמית פאר די זאכן, ס'טוט וויי, מ'רעדט דא ממש פון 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 נעמען יענעמ'ס בלוט, מ'לייגט אריין יענעם כוחות. Sorry, עס האט זיך אפגעהאקט אינמיטן record ן, כ'וועל ממשיך זיין וואס איך האב געזאגט פריער. אז ס'איז געווען א מעשה פון א ישיבה, א בחור, א חבר מיינער וואס האט געלערנט אין א ישיבה, דערציילט מיר א מעשה, אז ס'איז געווען א בחור וואס פלעגט ליב האבן א געוויסע מילך, און ער איז עס געגאנגען קויפן, ער האט עס אריינגעלייגט אין די refrigerator, און פארשטייט זיך, אידעלעך זענען זייער נאנט איינער מיטן צווייטן, מען מאכט נישט קיין חשבונות, און מען האט גענומען. און אזוי האט זיך עס געענדיגט יעדן טאג. ער איז געגאנגען איין טאג, האט ער ארויפגעשריבן א צעטל, נא לא לקחת בלי רשות. נו, פארשטייט זיך, בין אדם לחבירו, נישט קיין פראבלעם. מען האט ווייטער גענומען. קומען די דריטן טאג שרייבט ער ארויף נא לא לקחת בלי רשות. די עולם נעמט ווייטער. קומען דריטן טאג האט ער געשריבן ווער ס'האט מי שלוקח איז גזל גמור ואין לו מחילה. גארנישט געהאלפן, די עולם נעמט ווייטער. קומען דעם פערטן טאג האט ער געטראכט ווייסטו וואס? געגאנגען האט ער ארויפגעשריבן חלב סתם. נעקסטע צופרי קיינער האט נישט גענומען. ס'קומט צו לאכן ווען מ'הערט די מעשה, באט ס'איז ליידער פעינפול, ווייל די עולם איז מער נזהר בין אדם למקום ווי בין אדם לחבירו. חלב סתם? הא! טאר נישט. הכשר? אה. אה, גנב'נען פון יענעם? נע, נישט קיין פראבלעם. איי, ראש השנה, יום כיפור, קענסט דיך אויסוויינען, קענסט שטארבן מיט די ערגסטע עקסידענט אויף די וועלט חס ושלום, זאלסט נישט וויסן פון דעם. קענסט האבן א מיתה משונה זאלסט נישט וויסן. בין אדם לחבירו טוט קיינמאל נישט אויסגעמעקט ווערן. וואנס עגעין, אויב דער רבונו של עולם האט דיך שטארק שטארק ליב, העט ער דיר געבן א טשענס זאלסט קענען יענעם איבערבעטן, באט אך און וויי טאמער נישט. ממילא דארף זיך א איד זייער זייער שטארק אכטונג געבן. און מען רעדט דא וואס ווייטער דערמאנען דעם עולם, שיקטס נישט ארום אויף וואטסעפפ, שיקטס נישט ארום אויף דראפבאקס, ס'איז ס'לוינט זיך נישט די הנאה, ס'איז א הנאה פון א סעקאנד, יענער האט עס געדאונלאודט פאר א סעקאנד, האסט געהאט הנאה פון דעם א פיני סעקאנד, לאמיר זיך אביסל אריינטראכטן, האסט געשיקט פאר יענעם, האסט געהאט הנאה, האסט געשיקט פאר יענעם, ווי לאנג איז די הנאה? איר ווייסט וואס דו דארפסט דורך גיין דאס צוריקצוצאלן? יו העוו נאו איידיע. סאמטיימס א מענטש קען אנמאכן א חורבן פון א קליינע זאך, און ער טראכט אריין מאמע זיסע פארוואס האב איך עס געטון? ממילא ברידער טייערע לאמיר זיך מחזק זיין, און און ווער ס'וויל נישט מאכן קיין ווער ס'וויל נישט קויפן קיין סידיס זאל נישט קויפן קיין סידי, איך בין נישט דא צו פארסן קיינעם, איך לייג עס אריין אין די סטארס נישט מיט אזא גאן, עי יו ביי איט, נאו, איך טוה עס די עולם זאל הנאה האבן, און איך בעט זייער זייער שטארק דעם עולם, איך בעט איך האלטס ענק צוריק פון די תאווה פון ארויפשיקן אויף וואטסעפפס און אויף דראפבאקס, איך ווייס אז ס'גייט זיין אזעלכע וואס גייען עס טון, באט זע אז דו זאלסט נישט זיין פון די חברה. פארוואס? ווייל אז דו האסט ליב מיין טעיפ מיינט עס אז דו האסט א הארץ פון א איד.